Amwe akwithirwa kaunti ya Meru ni imwe ikwirite kibari gia Kirimara, kiria nikio kaumwa na katharuko ka miuru imingi, uria antu babaingi batiji ni ati nyuma ya thirikari cia matura na nyuma ya thirikari ya Rais Uhuru Kenyatta, akui nja mugwanja kuma kiri 10 itari a ruuji. Indi thaa ii naku, gukurukira ngwatano cia thirikari icio ijiri citigirite ndene ya kaunti ya Meru, o akui ntura yonthe ni kugita nyonta. Amwe na ithima 181 biria thirikari ya gavana Kiraitu Murungi ijite, na biria gavana o karaja wa kaunti ya Meru Bwana Peter Munya enjire, thirikari ya Rais Uhuru Kenyatta nio gukurukira ministry ya ruuji ni itumiritie gutumira ciringi bilioni 3.5 kiri mirandi ya ruuji ndene ya kaunti iji ya Meru. Meru, we have upwards of 40 projects, 40 projects with a total investment of 3.6 billion shillings, with a target of about 50,000 direct beneficiaries. Akari ba Ruriene, Thuura, gicigo bunge kia North Imenti, ibamwe bethiritwe bagunikite bunene mono gukurukira kwinjirwa dam irongi rwa Tana Works Development Agency, aria bethirwa be pump ruuji na solar, gwitikiria imera biao. Kuria twaroka rukiri, bamwe bagita gucwa nduuji, bangi bagita na tunti gucwa tubiashara tuki ukabeta ni cia waka, monka nandi turoka biasharene cia, ngugine cietu kwa, bamwe bakirimaga, bangi ibakwanda, bangi iboketha, monka nandi tutina season ya kuringana. Baba kwambiria nontu monka nandi ukategera nyuma e kwaja, ii mboga iria aja uju. Otegera mbere ya kwina marigu na kwina bingi nya tumirara. Na tumeona ya kwamba kama sio vile imekuwa imetusaidia, watu sijui wangefanya nini, kwa sababu hiyo hapo mbele kulikuwa tu ni ukavu. Nthuki mbithi guntu guku nio kinya ni ithiritwe igunikite bunene mono, aria bethirwa bakianda mitunda ya kwa ngerekano avocado na kumendia. Tumefurahi maana tunajua wakulima wenzangu na vijana wenzangu wataweza kufaidika na hii mradi, hasa wenye wameingilia hiki kilimo cha biashara, kilimo biashara. Kwa uma, Thuura ni ithiritwe igarukite kwa miaka imikai gukurukira ndamu iji. Kwa sasa tumesaidika sana kwa sababu ya kuna trough hapa za ng'ombe. Ng'ombe wanakuja wanakunywa maji hapa, na pia kuna irrigation kidogo kidogo wanafanya, wale wanaweza kuchota, na hiyo inasaidia hata uchumi wetu na watu wetu. Upande wa chini wa Nyaki East kuna shida ya maji sana, so hii ya Ruriene itasaidia wananchi wengi. Pia tunatarajia serikali kama ilikuwa imepanga dam moja kubwa, Kianjuri Dam, ile ingekuwa inatoka kutoka juu Mount Kenya, inaingia Central Imenti, inakuja North Imenti, ipite ifike mpaka Tharaka. Nao Atagara, gituo kia Muturi gia Tigania West, antu gwetwa Kianjai, na aja naku ikwagarukire na kwa uchunku. Uchunku buu nabu bumanitwe nyuma ya kwenjerwa kithima kia ruuji kia Buri Antu. Ile maji ya mto karibu hapa kwetu ni zaidi ya kilomita 10. Na hii maji, mbele ya kupatikana, tulikuwa tunahangaika. Tulikuwa tunahangaika sana. Na hii maji inasaidia zaidi ya watu 300, na pamoja na ng'ombe na mbuzi yote inasaidia. Amwe a shughuli ya urimi, ekuru guntu kuu ibigwa banogoki na gucokia nkatho mono nontu bwa thirikari kubaita mitungi mugongone. Thaa ii itwiritue mono nontu inya ruuji rwa kwi akui aa, indi uni mbitaa ngacoka haraka, ntirwama rwama, nkaita ngata haraka nkeeja. Ii rimwe itwarara inya ruuji tuti naruo, yontu ri aana bai cukuru, wacia inya bugwita ruuine, ukeeja ukarara inya bui wacia ruuji. Jenio, intura imwe, rutere rwa Tigania West, umbite kwithirwa igarukite na mpwi na kanya gakai gukurukira kithima giki. Kwa saa hii vile watu walikuwa wanapata shida, at least we are very comfortable that people are getting clean water, maji ya kutumia nyumbani, na mambo ingine hiyo ya kama hii sasa haiko mbali sana. A total investment of 670 billion shillings has been invested in projects which are completed and some which are ongoing at various stages of implementation. While at it, 230 billion shillings worth of investment has been made from 2013 up till now in irrigation projects. Nkiripotera Ntoshoro TV, kuma ja king'inang'ina kithubo kia Nairobi, mbita Boniface Mongera.